Санкци тапхӑрӗнче кашни тытӑма тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтермелле, тӗрев памалла. Экономика ҫирӗп аталантарас тӗллевпе Чӑваш Енре ятарлӑ штаб ӗҫлет. Республикӑри предприятисене патшалӑх пысӑк тимлӗх уйӑрать. Ҫивӗч ыйтусене вӑхӑтра тата хӑвӑрт татса пама пулӑшать. Лару-тӑрӑва эрнекун правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Промышленность, строительство, экономика, транспорт, ял хуҫалӑх. Чарусем чылай тытӑма аталанма чӑрмантараҫҫӗ. Патшалӑх кашнинех тишкерет. Республикӑри лизинг пӗрлешӗвӗсем санкци серепине ҫакланнӑ. Ку ӑна пысӑк чӑрмав кӳрет. Тӗп ставка ӳснипе тӳлевсем те хӑпарнӑ. Машина тӑвакан тытӑмӑн продукцин хакӗсем те ҫӳлелле кайнӑ. Чарусем тавар сутма та, кӳрсе килме те чӑрмантараҫҫӗ. Республикӑри икӗ предприятин ҫакӑншӑн шар курма тивет. Лару хушма ҫулсем шырама хистет. Ку енӗпе халь ӗҫлеҫҫӗ. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсене аталанма та тӗрлӗ тӗрев пулӑшать. 2017-мӗш 20-мӗш ҫулсенче грант тивӗҫнӗ фермерсем производство кӑтартӑвӗсене тултарайман пулсан вӗсен патшалӑхран илнӗ укҫана каялла тавӑрса памаллаччӗ. Малашне вара нухратӑн 10 процентне кӑна саплаштармалла пулӗ. Татах ӗнтӗ санкцисене пула упаковка ҫук нумай. Ҫак упаковка тӗрлӗ хутсем, пленка, ҫак тӗрлӗ подложкӑсем сӗре вӑйлӑ хакланса кайнипе какай хурса сутмалли материалсем сӗре вӑйлӑ хакланса кайнипе хӑш-пӗр продуктсене урӑхла упаковкӑра туса сутма май килтӗр тесе пӑхса тухас шухӑшсем пур. Пирӗн ял хуҫалӑх продукцине тирпейлекен предприятисене ҫӑмӑлтарах пултӑр тесе вӗсене системообразующий предприятисен шутне кӗртес енӗпе ӗҫлесе пыратпӑр. Паянлӑха акконд кӑна кӗнӗ, унта пысӑк предприятисем кӑна кӗме пултараҫ. Унсӑр пуҫне халь ылмашӑнусем кӗртнӗ, халь холдингсемпе те кӗме пулать. Ҫивӗч лару-тӑру хӑвӑрт ӗҫлеме хистет. Йышӑннӑ мелсенчен чылай килет. Ҫӗр ӗҫченӗн хӗрӳ тапхӑр пырать. Эппин, ял хуҫалӑх тытӑмӗ те малашне тимлӗхре пулӗ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков.